Are in Jubilee now, they are celebrating the Jubilee. U fana na hangei hune Murena Yesu Kristo a bva hone zwa zwino vha kha ṅwaha wa u pembelela jubili zwino. From September last year to September this year, U bva- according to the Jewish calendar. U bva nga Khubvumedzi ṅwaha wo fhelaho u swika nga Khubvumedzi na ṅwaha u ya nga khalenda ya Mayuda. What is the meaning of Jubilee? Na izwi zwithu zwo no pfi jubili ndi mini? Ni khou tea u zwi ḓivha noṱhe. You are supposed to know it, all of you. So it's not a coincidence for me to celebrate together with the country of Israel, Jubilee. A si khombo kana u zwithu zwo sokou iteaho uri ndi ḓiwane ṋamusi ndi tshi khou pembelela jubili na Na shango. ṅwaha. Na ṅwaha. Ee, u bva mahola. From last year. Look now. Kha vha sedze ngeno. So the Jubilee, it means complete. Jubilee zwi amba u khunyelela. But let us read the word first. A ri thome ri vhale fhungo u thoma. It says, count of 7 Sabbath of years, 7 times 7 years, so that the 7 Sabbath of years amount to a period of 49 years. Then have the trumpet sounded everywhere on the 10th day of the 7th month, on the day of atonement. Sound the trumpet throughout your land. Liberate throughout and the land to all its inhabitants. It shall be a jubilee for you. Each one of you is to return to his family property, and each to his own clan. The 5th years shall be a jubilee for you. Do not sow and do not reap what grows on of itself, or harvest the untended vines. For it is a jubilee, and it is to be holy for you. Eat only what is taken directly from the fields. Verse 13. In this year of jubilee, everyone is to return to his own property. Umbo vhala miṅwaha ya Sabatha miṱanu na mivhili. Ndi miṅwaha miṱanu na mivhili i tshi vhalwa kaṱanu na kavhili. Uri miṅwaha ya Sabatha ṱhanu na mbili i vhe miṅwaha ya mahumi maṋa na miṱanu na miṋa. Ndi yone ni tshi ḓo lidza phalaphala. Nga ḽa fumi na vhuṱanu ḽa ṅwedzi wa vhuṱanu na vhuvhili, dzi lile nga ḓuvha ḽa u pfumelelwa shangoni ḽoṱhe. Hey. Hu vhe u khetha ṅwaha wa mahumi maṱanu. Ni huwelele ni ri ndi wa u vhofhololwa ha vhoṱhe vho dzulaho shangoni ḽa haṋu. Ndi ṅwaha wa mihuvho, vhoṱhe vha vhuyelele mahayani avho na mashakani avho. Ṅwaha wa mahumi maṱanu nga u vhe ṅwaha wa mihuvho kha inwi. Nga wonoyo u songo zwala, u songo kana na zwe zwa mela nga zwoṱhe. Ni songo fula zwianiwa zwa miṱokola yaṋu i songo khwathelwa, ngauri ndi ṅwaha wa mihuvho. Ni u ite ṅwaha mukhethwa, zwe zwa ana ni zwi ḽele masimuni. Nga wonoyo ṅwaha wa mihuvho, nnyi na nnyi nga vhuyelele hayani hawe, ha hawe. Praise the Lord. Nga rendiwe. In the Jubilee we hear about celebration. Kha Jubilee ri pfa nga u pembela. Again, hafhu we hear about Returning back to your clan. Ri dovha ra pfa nga u vhuyelela kha lushaka lwa hau. Which means is the year of restoration. Zwine zwa amba uri ndi ṅwaha wa u vhuyedzedziwa. So the Jubilee is the year after 49 years. Jubilee ndi ṅwaha nga murahu ha miṅwaha ya 45. Again, according to the mathematics, is the years multiply the 7 multiplied by 7. U ya nga ha mbalo ndi ṅwaha wa musi sumbe kana 52 yo andisiwa ka 52. Richitori 7 times 7. When we say 7 times 7, you have heard that the 7 is the complete number of the kingdom of God. Vho zwi pfa zwa uri 52 ndi nomboro ya u khunyelela muvhusoni wa Mudzimu. Zwino ndi musi hei 7 hei sumbe yo andisiwa lwa sumbe. It's when this 7 has been multiplied 7 times. So after these 49 years, Nga murahu ha hei miṅwaha ya 45, now we get the 50 years. Ri mbo ḓi wana miṅwaha ya 50. Thi ri ḓo pfuka afha ri tshi to fhira afha kha 49 ri mbo ḓi dzhena kha 50. After 49 we come to 50. This is the time of celebration. Hetshi ndi tshone tshifhinga tsha u pembela ha. The time of restoration. Tshifhinga tsha u vhuyedzedziwa. The time of redemption. Tshifhinga tsha u rengululwa. The time of forgiveness. Tshifhinga tsha u hangweliwa. Zwino uya nga Tshijuda. According to the Jewish, when you are saying you are celebrating Jubilee, musi vhone vha tshi amba zwa uri vha khou pembela Jubilee, if you were owing somebody or somebody owing you, arali ho vha hu na muṅwe we vhone vha vha tshi khou mu koloda kana muṅwe a tshi koloda vhone, nga Jubilee zwikolodo zwoṱhe zwi a fa. In Jubilee all the debts are cancelled. Ha pfi muṅwe na muṅwe u khou tou thoma vhutshilo vhuswa. And it will be said that everyone is starting anew. Vha khou zwi pfana? Vha khou zwi pfa? Can you hear this? Na tshivhotshwa na zwivhotshwa zwi fanela u vuliwa pfi zwi khou thoma vhutshilo vhuswa. Even prisoners are to be released, and it will be said that they are going to start a new life altogether. So again, learn this. Kha vha gude ha hezwi. In every 7 years, Kha miṅwaha miṅwe na miṅwe miṱanu na mivhili, you who is a human being, vhone vhane vha vha muthu, your body is built by the cells. Muvhili wavho u fhaṱiwa nga dzisele. Dzisele hei nga Tshivenḓa ndi uri vha tshi vhona ṋama heyi yo to rali, huna zwithu zwo ṱumekanaho zwi tshi ṱumekana zwi tshi ita ṋama yashu dza ita muvhili wa zwa ita muvhili zwi pfi dzisele hezwi zwithu. In our body, when you can see this flesh, there are things called cells which build up our bodies. Zwi to ṱumekana zwi tshi ṱumekana zwi tshi ṱumekana zwi tshi ṱumekana. They join each other, joining each other like that. Dzisele dzi aluwa. These cells do grow. Dza ri ita uri ri aluwe ri vhe vhahulwane. They make us grow in age and become grown But up. in every 7 years, Fhedzi ha kha miṅwaha miṱanu na mivhili miṅwe na miṅwe, dzi cells dzine ra vha nadzo muvhilini, the cells which we have in our bodies, they die. dzi a fa. Ha bvelela dziṅwe ntswa. Then comes the new cells. Mara ri zwi pfi, ri a zwi pfa zwo ri But dzo fa zwino. We don't feel it. We don't feel the death of the new, the old cells and A vha the death ḓo of the new vhandela cells. Yesu zwanḓa vhe ri, Let's clap hands for the Lord and say, wow. Ndi soko mangala ndi khou hula, ndi khou nakelela, ndi khou khwaṱhelela. I'm surprised when I find myself growing beautified and becoming fat. Ndi zwa kha muthu hezwo. Those are the things which happens in the human body. Again, the rainbow is having 7 colors. Hafhu, musenga vhadzimu u na Hey, hezwi zwa Tshivenḓa zwi khou borenyana zwa vhasenga vhadzimu. Kha ri ri rainbow. Kha ri to ri rainbow ri bve Ee. khaḽo. Senga vhadzimu, hey. Vha khou senga mini vhadzimu? Ndi vhangana? Hai, How a riṋe many ri vha gods ṱoḓi are- avho. Oh, rain. Kha ri songo ri musenga vhadzimu, kha ri rainbow. Rainbow yo fhaṱiwa nga mivhala ya sumbe. Rainbow is made up of 7 colors, which is the complete number of the kingdom of God. Ine ya vha nomboro yo khunyelelaho muvhusoni wa Mudzimu. Again, remember by the time of Noah, when God was making a covenant with Noah after the first world finished by rain, God put the rainbow. Vha humbule musi Mudzimu a tshi ita mulanga nga murahu ha ḽifhasi ḽa ḽa murahu, musi o no fhedza, vha humbule a tshi shumisa rainbow. A tshi khou amba uri a thi tsha ḓo dovha nda fhedza ḽifhasi nga maḓi kana nga Saying mvula. that I will never again destroy this world with water. God says, I will never, never end the earth by water from the rain. Mudzimu vha amba zwa uri a thi tsha ḓo dovha na luthihi nda fhedza shango nga maḓi a Then mvula. God put the rainbow. Mudzimu vha mbo ḓi vhea Zwino rainbow. riṋe ri kha tshiṅwe tshifhinga tshine Yesu o no ḓa now. We are in the time in which Jesus has come. Know that Jesus Christ came as a savior, as the Son of God. Kha vha zwi ḓivhe zwa uri Yesu Kristo o ḓa sa mutshidzi, sa murwa wa Mudzimu. And he is greater than all the prophets. He is greater than Noah. Ndi muhulwane kha vhaporofita vhoṱhe, u dovha vha muhulwane na kha Noah. And he is greater than Adam and Eve. U dovha vha muhulwane kha Adamu na Eva. He came as a sacrifice for the whole world. O ḓa sa tshiṱhavhelo tsha ḽifhasi ḽoṱhe. The prophets, they prophesied about him. Vhaporofita vho porofita nga hae. They prophesied about his coming here on earth. Vhaporofita nga u ḓa hawe shangoni. Then Jesus Christ came. Yesu Kristo a mbo ḓa. But the exact time, and he died on the cross. A ḓa nga tshifhinga tsho teaho, a fa thandani ya tshifhambano. His blood was not like our blood or the blood of the animals. Malofha awe o vha a sa ngi malofha ashu kana malofha a zwipuka. The Bible says his blood is the precious blood. Have you ever heard this? Bivhili i ri malofha awe ndi malofha a thengo khulu. Vho no zwi pfa hezwo? Ndi khou amba ri tshi khou amba A ndeme. nga muthu a tshi khou pfi ri a zwi ḓivha zwori ri na malofha pha mivhilini yashu. Arali vha pfa muthu a tshi vho ri, a nṋe ndi na malofha a nga dzhielela ndi a thengo khulu, a i kha ambe zwa Yesu. Songo ri vhudza zwao thengo khulu afhio na? Ngori haḽani ndi a thengo khulu o ḓaho u rengulula zwivhi zwa ḽifhasi ḽoṱhe. That precious blood is the precious blood because it has come to redeem the whole world. This blood of Jesus has come to deliver the whole world. Haya malofha a Yesu o ḓa u vhofholola ḽifhasi ḽoṱhe. We were not there in Calvary, in Golgotha, when he died on the cross. Ro vha ri siho hangei thandani ya tshifhambano. We were not yet born. Ro ri sathu vha hone. We are counting now as 2015 years ago. Ri khou vhala zwino uri ndi miṅwaha ya zwigidi, ya zwigidi zwivhili na ya fumi na miṱanu yo fhelaho. Yesu o no ḓa. When Jesus had already Because come. by his coming, he changed the calendar of the whole world. Nga u ḓa hawe, o mbo ḓi shandukisa khalenda ya ḽifhasi ḽoṱhe. Because the whole world was waiting for him. Ngauri thiri ḽifhasi ḽoṱhe ḽa ḽo mu lindelana. Uri u ḓo ḓa. Vhaporofita That he will vho vho amba. Bivhili yo vha yo amba. The prophet had prophesied, the Bible had spoken. The word has spoken with the whole world. Ipfi ḽo vha ḽo amba na ḽifhasi ḽoṱhe. Mara riṋe ra sa ḽi ḓivhi ngauri ḽa vha ḽi tshi kha ḓivha zwo vhewa ngani ngei kha Majuda. We were not in the know of it because it was still put on the Jewish side. Then Jesus Christ came and died for the whole world. Yesu Kristo a mbo ḓa ha, a fela ḽifhasi ḽoṱhe. Arpad, he came as the one who is going to complete what was hanging all those years. Understand this. O ḓa sa ane a khou tou ḓa u U khunyeledza. khunyeledza zwe zwa vha Zwi khou nembelela. Zwo sokou ṱhakhamela, ra ro ṱhakhamela. Ṱhakhamela zwi sathu khunyelela a ḓa zwi Ra ri khou khunyelela. Baleliwa ngori dzimbudzi dza sa ri isi fhethu. We Hani were vhaḽa Majuda. Unable because the goats couldn't take us anywhere Dzingu anyhow. dza sa ri isi fhethu. The sheep couldn't even take us Malofha a anywhere. dzikholomo vha sa ri isi fhethu. The blood of the cows and cattle couldn't take He us anywhere. came as the complete one to complete what were hanging. O ḓa sa o khunyelelaho u ḓa u khunyeledza zwe zwa vha zwi khou nembelela zwi sa khou khunyeledza. Then we see that through his blood Zwino ri khou vhona uri nga kha malofha awe we receive forgiveness. Ri ṱanganedza u hangweliwa. He has put us to another jubilee O ri vhea kha iṅwe jubili which cannot be stolen by anybody, which cannot be changed by anybody. Ine yeneyo a i koni u tswiwa nga muṅwe muthu kana na u tou shandukiswa zwaho nga nnyi na musi e ufhio. I've asked the Jewish Ndo vhudzisa Majuda about this jubilee. nga heyi jubili. Then I said, "What are you doing?" Nda ri vheiwe ni khou itani? Because the word of God says, Ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri by the jubilee, you are not allowed to plow. We know. Nga uri nga You must jubili release all the prisoners. A ni tendeli u lima ende ni fanela u vhofholola zwivhotshwa zwoṱhe. Zwino ri kha ḽiṅwe ḽifhasi vha khou i vhona uri ro dzhena kha iṅwe jubili ngori hu a vhofhololiwa zwivhotshwa zwoṱhe zwa ḽifhasi zwa bvela nnḓa hu ḓo itea mini. We are in Aba a soko certain ri, world. "Eh, Just imagine. Kha vha ri yo murena uri thusa we riṋe ra sa ḓo i kona heiḽa jubili yo fhiraho. If we wouldn't be Heiḽa able to jubili ya maintain Old that Testament. Old Testament jubilee where prisoners will be released. Just imagine. Vhathu vha ḓo tou funesa fhedzi uri zwikolodo kha zwi phumuliwe vha ḓo funa zwezwo fhedzi. People would enjoy when their debts are cancelled. They Vhathu would vha ḓo enjoy tou funa that. Fhedzi uri pfhi zwino vha na dzi free vha na freedom vha ya hune vha funa vha ḓo People funa hezwo. would enjoy the freedom of movement. Zwino nga tshifhinga tsha jubilee i ri ndi tshifhinga tsha u hangwela. It says in the time of jubilee is the time of forgiveness. Hey. Zwino riṋe ri a hangwela nga riṋe vhaṋe ra zwi konana no. Are we able to forgive on our own as people? Hafhu zwino Hai. Ndi khou vha vhea kha ḽifhasi ḽine vhathu vho vhulayaho vhathu vhathu vho tswaho zwithu magevhenga mahulu a na dziphungo mmbi kha vha ḓo sedza hu tshi pfhi kha vhofhololwe hu ḓo itea mini. I'm talking about murderers. Zwi amba uri those who zwi khou committed konḓa uri riṋe ri to amba uri ndi zwone ri nga tenda uri ri a hangwela mara u tou ri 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 magevhenga oṱhe kha bve. We could find ourselves in a situation where we say, yes, we can forgive, it's true. This thing of allowing criminals, those of high, Vha khou zwi pfa uri zwi a bracket that konḓa they izwo. should be released, that thing is not easy. Ndi khou nyaga uri vha vhone mushumo wa Yesu Kristo a u ita. I want you to behold the great work which Jesus has He done. brought the forgiveness here on earth. O ḓisa u hangwela hafha fhasi shangoni. He brought the redemption here on earth. O ḓisa u rengululwa hene hafhano shangoni. He brought the deliverance here on earth. O ḓisa u vhofhololiwa hene fhano shangoni. He, again, by his blood, he is saying that you return back to your God. U khou dovha a ri nga malofha awe vhone vha vhuyelele murahu kha Mudzimu wavho. Zwino hezwiḽa zwo humela kha clan, you cannot go back to your clan and follow all the things which are being done by your clan. Hezwiḽa zwa u humbela kha vha lushaka vha nga si humele vha tevhedza zwoṱhe zwine vha I mean, lushaka when you vha are born zwi ita. again now today, look Eh. how difficult is it. Kha vha ḓo humbula thi ri vhone vho bebiwa hafho kha vha vhone uri zwi konḓa hani zwino u Hu na vhuyelela. dzikhoro dza lushaka hafha dzi hone na dziklaba dza lushaka. There are meetings and clubs Vhewe of maṅwe the mashaka clan. vhewe a kho ḓi to rabela zwitanda a kha ḓi to shela fola fhasi zwino arali vhone vha tshi khou humela nga Old Testament vha ri ndi khou yo dzhoina zwa lushaka vha ḓo ri u vha goḓa e ini no no tou hula zwino ni khou vhona ni tshi vho ḓiraiva kha goloi iyo ni khou hangwa zwa lushaka lwa haṋu. If you go back to those of your clan, this is what they will say to you. Oh, now that you have grown, you have bought even a new car, now you have forgotten what those of your clan are supposed to do or the practices of your clan. Vhaṅwe ni dzula ni khou goḓiwa nga mashaka vha tshi i ndi ri muthu u soko tevhela hezwi zwa kereke a khou litsha zwithu zwa hawe na malungu na mini vhomakhulu wawe vha khou lila o vha litsha. Ri nga si humele. Yesu Kristo o ri ḓisela tshilidzi tsho ri a ni tsha humela murahu kha zwa swiswi, ndo ni rengulula nga malofha anga, ndo ni ḓisa kha khotsi anga. Some will even mock you to return back to the things of your ancestors and say they are angry with you. This is what we must say. We will never again return there because Christ has redeemed us from those practices. Vha khou ri vhone vha nga to humela zwino vho tshina dzingoma dza malombo Do you dza tikwa. want to tell Jubilee us? ya khou amba hezwo uri vha tike dzingoma vha tshi kudigandangali kudigandangali. Do you want to tell me that you will Tshidzi lilisa return zwezwo. back and do your ancestral worship, doing the so-called kubanangali, whatever, on that line? Vhone vha nga to humela uyo tshina matshomani zwino. Will you just go and Vha ṱavha mukosi vha kosi Then mai vhavho. the so-called machomani Zwi out of fashion hezwo. calling your Vha tshi mother and vhomba your father sandau ngori together? vha ḓo pfhi vha na dzi lion spirit, vha na vhanda vha tshi vhomba sandau. He vhone nṋe ri vho ḓivha ngoho Yesu o ḓisa jubilee ya vhukuma. Roaring like a lion, whereas you are not the one, because they say you have got evil spirits. Hey, listen, we will never go back there because we are redeemed. Jesus Christ brought the truth in our lives. Ei, hezwi zwi vha zwi khou amba uri hoyu Yesu ngauri o ri ḓisela jubilee ya vhukuma.